Амобилтә комплекс иабзоураны зылшарақәа ԥку ауааԥсыра аҩны ишыҟоу Аԥснатәыла уаҩы шәҟәы роуртә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Иара иахьуҭаху иугоит. Ҳтәыла иахьаҵанакуа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ичмазаҩны аиарҭа иамоу мамзаргьы зымчқәа ду абыргцәа уҳәа атәылауаҩ шәҟәы аиуразы ари акомплекс аҩныҟа мамзаргьы ахәышәтәырҭахь инаганы ашәҟәқәа хадырҭәаауеит. Иара анацәашьҭақәа ахнахуеит, иҭнахуеит афотосахьагьы. Ас еиԥш иҟоу акомплекс ус дууп зымч мхо ҳтәылауаа рзы. Апаспорт-визатә ҟәша ахаҭарнакцәа Аԥсны еиуеиԥшым ақыҭақәеи араионқәеи ари амобилтә комплекс рыманы ирҭаауеит. В паспортный стол обращаются либо родственники данного гражданина, либо представитель его. Вот нам отправляется заявка с паспортного стола, мы выезжаем с инспектором по месту жительства данного человека. Принимаются документы. Если ему необходимо по возрасту сдача отпечатков пальцев, так же само происходит дактилоскопирование его. Впоследствии это все выгружается в паспортный стол, где происходит уже дальнейшая обработка. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аинформациатә техникатә ҟәша аиҳабы Едуард Сергинаа иҳәеит, апаспорт анымазеихалак ашьҭахь ҩаԥхьа акомплекс рыман уи аԥшәма ишиҭаауа, ашәҟәқәа аҵыхәтәанынӡа аус рыдуланы иҭаразы. Иааидкылан иахьатәи аамҭазы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы зоухьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 60 нызқьҩык иреиҳауп. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.